Karena lauk kemarin masih banyak, jadi aku putuskan buat nyuci kulkas. Ini kulkas lumayan kotor ya. Dan ini kulkas itu merek LG, jadi untuk membersihkan itu aku sempat matiin dulu lampu kulkasnya. Baru kalau udah agak bersihan gitu, tak nyalakan lagi. Karena kan ada protein yang perlu kita simpan ya, sesegera mungkin biar enggak rusak. Nah ini kulkas umurnya itu sudah sekitar 3 tahunan dan alhamdulillah awet. Teman-teman yang punya kulkas jangan lupa ya dibersihin secara berkala biar nggak ada kontaminasi silang dari bakteri. Dan ini tak cuci pakai sabun juga dan alhamdulillah udah bersih lagi deh kulkasnya, siap untuk diisi kembali.